nigo twarenge na Robinson Maturwe oyo tutakorito Omogano nande twamware ndi ase studio ndi anyarega gukora Omogano oye yona iri bagari abene gukwaria na senjera ya bene ogendere gutubwatia kwitira sense miri mitanda na botonyora Ndizi TV News Digital inesemo ya Facebook esemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News asense miri uto tweet na boto tweet @Ndizi TV News boigo kerengalikia na to konyora gwitira se number ira skini yao igo nande twanyora na Robinson agendere gotwerere kenono ere twarengenere wiki eri ntukorito Omogano nande bono twamuretira se studio nitogendere ase Omogano Maturwe nataka tora kwanralia anekero watete nkwa gwetenze lakini nataka ora twerere kiara wiki eri ntwakorete otwaerena ilikuwa gwetenze ngai kwa gwete kiara watena konya gwakorire usokonya kwa ritaire kwa konya ritaire bono yongwetense akara ngurete ona koyenda una koyenda se akore miaka 3 nanganya bono kachamagena kaigorenya nyomba kaigore clinic clinic bono kurwaria abantu bije kabisa amana mange abantu bagocha bange kubarwari lakini karongo chikoimo kibono ngo chikoisi bimambia ngo chikoenda ngateresa ngagunse ngakanse lakini yasa ganja tingwete kuchiro magena jamuna majamana kwa bolzoro chigwesi baba era chigwesi bya ngagunse ngaikaransa abantu bakansongerera abo ngatimoka ensengima nse ngaimoka ngacha kwirwari nje kabona amatuka ko ere meronge bere nganyora nkonsuga oyo ngogongusa tinkumanya ete oburuire nkonsu na gunse ngora na nsengora igo tinkoimoka abone kero tene kwa jagete kwerwali ya ebieka kwerwali itangani bono manyi boli kwa bwate ugataka na korerwali kero ko yanda matanga omwigu agakwa kagenda matanga akana ganda matanga twako tokosoka bono ngotokosoka anto wanya komburi sisi mimwa tinkurwali yanda marwira wa niso meta marwira boindi emete mesamba wanya komburi simi cyane ngwikera amiga nkanyora nkunzuba nkabakana rwari nkabokera gukense mama atega inkerense moiga ngwe konya onekara ngwe konya ngakora kagunse ngora nyasa ko ira tori kuna po ngora ise eri bono ni rio kare ko kwa matanga lakini iri kwa gwete nyomba ngwa ire tunya gitari ko se kwa jagete kwa ya tingunya gitari to ire tunya gitari ya ngina chaze ko rwari ngweka bono tinda igu tridi chinde bono aruno na cheta amatanga yiko genda naringo soka bono bandabanya kombori simi cyane nga bono kanyora ko musuga kana musuga ngenjeye kabagara gukensa mo eskuru nere ngumbu ko rupinya nyabite gukensa mo bono nkagenda nkogunse ngora kali ose nkoguna po nyasaye bunago de ngora ngachiwa ngimoke nkarusesi menga ngakero mwana omojokorone ore kiri asenyo asenya nyombe na gatenya gitari magena nero roro mate bono ga mate nkere matangana ko nyamache akirigori se mate ga ngamwakera kamyo kane piki gocha asego akangimoke akangira bono magena ase bintu bya bikari ngakera ngumbe simi ngakera mumuruminto umwana mumuruminto nasometi era gacha bwango ne bichoti yaye akambeka ero lime toko tirimboka tukanya rumumba mogonga nkabwero yaye ime ngasoa ya rumumba rumba nero ngere paka ngacha bona ngumba mambia rumba kangu tokagenda ajudi ga kumenda na rubwati nyagitari tokagenda wakatei ngumba kwa kana siringe 12 10 esikani 12 kama soni bwate buru rubondo takanga kesikani yeyi bakayatimbo atiburu ile bakanyora manyinga ikirema ilikuwa gwete kumba manyinga na kirote timo kumenda katebiru moire bona ema ema na nya toma como umuntu ari kurukoigara anu moiri monchari umunyagitari dokito igara no maite ni maite na ro chabona kara kondo roiga ori kiri bubere bona era ontebeta ngocho kubarira Chris Mariano rugo tokoenda bona aginge gwetukia ikatoko kugenda bono rumba na bwato mwiri oye
ena kubika mariogo Anastasia akamukani ya kutabi kona injo muiko kankania tasukumora kamukani wigara wono tulikumbara ya yanko ya nabono ka abayuri bachikumanya senko yenda ko yenda kalini omwana okorera yane ubwate rogia nene akatango cha koja chi 11 kuire 10 week nero to yete 10 week no kwanya kwa 10 week ngo ikena ikire tene kunya kogenda iga ngaika so musongo lwana karigiriria musongo agateba yiruko waru eri butamanini umana eri sabini kwa katona akamote yakana eri tamanini rumba kakana ngate yumusongo iyo onza sikubwata mutuone especially sinta gite ikubaru mutu kera ngwa mbongo kwa bero myagita na no maito agateba agaseka sana agateba special ne genchabe nero ya mwabo 10 week ya mwabo nene ana kire kinta tarti genchabe na mimi musongo no haruta kambara karambara agakora akangire word agateba bachukuru ba hawa babiri oyo rumumba so mereta mangana marimo bona what degree na no mochukuru bo mumurone omoke na wa kulinda nkabera angichi wiki sato musonga kandi cyaki ngajaka anda kanganka kenda kunya koyanda check up agacha kurusikiusi bono ga ekara usikiusi bono yabumbo ndetire bono ga yo Gusii bona ngumbu na baba bageira ari no na baire bona no mete boya na ogachire nyombe no me yani bona nige kwano kwa ruto ne kwa bwene kabisa kwa rusi Gusii bona timbo ati na usinkiyo tinko genda ngokore practice tikoga ngamba kamara 10 na kyakira na ya na trimbo kukia genda amakana nyimbe yani tinko genda nyimta bwati nyimbe haya bona kolengana nawe na munyagitari kwa rengi kwa irude nweki kwa rwaliwe kwa irwa mariogo egente kyaro ko bacho ko munyagitari tonyoro munyagitari ore ko kubweni buya nkiro kigira jakoba oko kwende oko eto no kubono especially ya rustia manyiga marende ibone special sinja obonye tena manyiburi kwa bwate ni mayite kwirenda Orogere ni mayite kwirenda ngetindi kurinda gerobi nanya basote icyo nkora ibintu bya mungondo kwanya ko somu magano Daniel nabasani baya bagisangi baya bwebuko basonire Daniel bwebuko bwebuko ya tinda nyosoma bono wate isogangi ani nabasani baya mbona chikonya samanete manya kabisa no mwate Biblia ni bade Biblia toko somu magano Daniel ndoyo somande bwezi mayo kama ndoyo konyora na mayo kwa majiu bono kwajire ka bono kwajire mwarumumba ne kunya ukolenda bono lumba otumeri kibe sanga cyakire kibe singa sana amagora ya kuya nore mbono ganse yonku yumoro na businkiyo aya bono binere megadi emechando kwa twagorire amashini ako mashini no maite nuga best ya dinyima wajiroro tinda ndo wa South Korea tinda ndo bad ase benke yabangi na mongiro kayumwa kayere benke yabangi na se moiga ko ngende goroba ya kabirigo no to kurwadi na ko mo ko wansa 10 nagenda kurwadi nagenda ko to kore machezo yono pero matuka rero nyomba ngora mashini nara bono nero nyomba ko nyakare bisesio bono lirie rekwaringe apart from muboroiro bo ajete ko konyora ko swajete ko akainse ali ko kwaringe kendu bei ko koro emiremo yawo yebo nyagitari mechano le nande kwari gwetera senga kieli ya yona ringo bya kapsa bantu banyankite igonto ba wanjite bokore ba mbia bwalinge abantu banyite gusiyengima nyono ko sara abana inche gusara abana eke Gusii ngwa basarete etenje nyoro kati abantu gusara eke Gusii mo sacha tari gosono aya
bungaini bwana na ko ito ngo to bungaini bwana ko sare ke Gusii na biba ko sara to mo Gusii ko sara no mo yoka yo amanyinga ko minyoko ngidere nde bana baga jinjirero bagare ko gore kerero onya inti ko sara bana tindi ko sona ke Gusii ko sara ndi ko aja ndi ko sara ekero ko aja to bunya gitari ko sara ndi gitari baga jire ko se baga jire banya gitari bacha nya gitari abana nagenda kerase abaso abanya gitari bagante monaye yoko ena ki pressure ambuibire ni ma to Gusii ngima iko bono ugo sara no bono no sara ko se miaka ya raje aya mungu sara bono utatie bono ndwale tende mando te bono kero ko raligeria nsemeri iyo bunyagitari bwenga kieri yago na boniga sogoro na kioro jobo ko ria se nyagitari mbole buye ko se bwasarekire koranga ngegerin bono buri bakara bwana ngubya bono bwasarekire kubisati yabeire mariyo ko bakoiba tayo iko bono ngikita kirigira abe gurende mwetera bakora to bose migwitera sumugano esirikali rarende abantu baria abantu baya omaite saitani usariria abantu bono batakirikibesa bono bako mariyo ko bakoira iko bono emero binita kire kube kurende yaneke kwe serikali beke mero beruya na kya mariyo bakorendwa beka abantu na kya korwa nejo nya kitari kibe kingiya abantu bakiriria aki Igona liria sariri bakore tudasinya kitari. Igasinga kieli nkwate abuna yenkwa kairuria aki. Abantu bakakora direria aki. Ba ngadi anakana. Ndi aki kiba koire ndimida. Umuntu buneka makoko iga. Bakonyo ngadi eribustini. Amokani tindi kwa kunje. Njetindi kwa. Nene ngakiwara ko no ene lia aki osene besa ko ayi mboga. Imaite besa ene lia aki imate ene lia aki. Igai kwa ganyire kwa gatakire besa serikali yogeri okore mbere. Serikali yo. Njetindi kwa. Jeno muntu nyasai. Mwana kina barabara mba gaire yakiri. Ona tindi waka. Nandi tindi wakwa. Yona kia abuto jigo sukuru bisele. Onde inda monde chobu kubuyana bono. Echobu kibe sanguri chebe mission kiri buisano na 500. Boni. Bari ko ya Nairobi baka. Tubakuri kibe sakingi. Igona daga ndibo akatanga konyoro ndibe. Kwende njetindi waka. Teturenda sumu timo como que uma jumuri ono gwete na Robinson ya ndete ko toera kabisa mwana ayo otoda bina nyora to buruira lakini bono na ndete konya ko shughulika kerarika na bamuraba emba ndete konya ko shughulika ende neranya gosuka usanya uskyo bogima bwensito ya Kenya ngwino turasentu ndende ya kabere bona jiko toera sa igoro ye familia yae atotebia mate yae abana balenga bwate ndibanya ndete murugi yoye ngujero toera sa sentu ndende ya kabere ko tosuka kwena sura sentu de ya kabere. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation, miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru y'uburoso igutuka Nyamache county ya Kisii. Nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya 5 na 3 nigo bare asagia abwatobo twerera bugosomera aborokia nigo baisaine riba gari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigo babwata mabaga asibirasi ao ayerera onyorera umwana uribaga asiskuru iryo irianyora megelio no gosomigwa chisemi nigo
kire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru egie okonya soba sombi bwabwango batalire nsemu ya nyamache chimita chimia isano na isa tuchoka kurwa ase baraya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibire enoti isano na isa to isano nemo isano marakabire isano nemo marakabire Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bienko bijisemi Bwana no mwanju muri Ndizi bekarondeta kubwati umuruberi umugano nane twirenda sentundede yakabira krodo na Robinson aendete gotwerera umugano ye tu korwe wiki eli nande wiki eli aendete gotwerera umugano ye ane bana kotuze tachi kotote bigoro ye amate yaye ndibanyana ndiro murugyo ye abana mbale nkabwate ariko tumanyi ayo mona bangi bakano na abachukoro igotosuka yana bakano tubwate sensemo ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital boiga sensemo ya YouTube na boto tonyora Ndizi TV News ko nyachingaki na boto tweet @Ndizi TV News boiga ngalgia garokyo getume gwetira sinamba era skin yao igorabo igotosukwa na magitwendete kunya gukwana na Robinson onto tevrende riringwate abone garokwa nge kendube ngwate tuwande ne family yao sino murugyo ndi gwaje tukanya no murugyo ane karondu teterio nkete nyanchwa nari moirete munyonete kaya munyonete no nyorezo koro kanya karondu chukubwa ngwa nandi nyanchwa no buso ase eskuruere no sobo ibona ari kwa ngo mwarimu nari bano wayizo kanya no ngamoira rene omwana no mutanga na beburu na 58 bono mo garwa nyordo murugyo ne skuru arenge gose tarenge skuru arenge bono kwa manyorire bono manyoru manu no mutanga ni makigonyore mwako yo bono mo konda kedu be mo bwata abana kyaro bwata ko ina abana bana wini mabono bana bange ko nyuma eteno bwari mukuru nyanjo bono emonyo abonumba bono umbo yawo nyode 62 umbano mwana galengali kyara nena bazaka mayena anya komanyana bwata kota yo gatato igobona abana barengo bwate sokorokero abamura batatu abaiseke babere basike babere abamura batatu bono ngaki abana barabana kwa basomia ya familia ngaki kwanye beka basomete otege umurwire umusiko yono yobwata abana bange bono nero bwata abana bange no bwata abana bange umusiko yo no yo bwirenda 89 nero bwata abana bange abandi bari America abandi bari gayo ngo de abajo kuruba abana bari America ni manya bono ni buramanya abange ero mumbora manya lakini ndiko abajo kuruba abange bono cyo anwarite abana bari mumba abange abana musiko kobe abange abana bo mura moke na abange ne igobona iri ngori bona karo kwanyora abana bakonya kwanyora gesikendo beinga kikwara ko basomi kene kwa dana abandi balengo kero tarasono ne mirimo kwanyora te boko ngubo basomi abana ba kwaro na bwati chebesareni edena bwati chebesar kinna ko ubwari muna bwati chebesar irumba na bari ko soma biya untanyo te boko aya kiro monton biya ko soma kiro montakanyora kiro monton biya kiro monton ne tomet also metek ubete mbon fakori yana baite bi bono ngwate abana ngo igitoka gorobore mo abana barungo igitoka bakinga kende ose timba timubure ndo matrete njabona ngumubona aya yongeta abana bonsia ngumbo bonsi ando ondi bore goraria ani ni baite kerumonde ngigar goroko bae kinge kyana no konyorora baga kamna mbag barbadara abana babe kinga ko kaboni otenje na bona mayete na ko ete ebinto ko tra bana rin agin baro konyo kaboni ga batara abana babe kinga bago ono ko gimete dorate na konsi ni baterete konsi igonka limbo basi no baterete dumba na bwate bore mu bwa kerumondo ekero de ano baterete abasubate barabu abasubate barabu ngiyotara ko batera so gore kyara boriki so gore diji ko teri na bata kirgo ke ngari na bana ba monzi usige to ngaribo ngiyotara ko batera usinke yo abane barba dana basubate na bata kire ko uke nabo lakini ene ke usinke nabo ke bar kar bwate boye bombiya bono korante bringo manju morina naro gotakana lende no musubate eweke ginga osonyo armonto tagete nerebo musubate
no ndero ni ba ko seri kwa ba ko so ko ba ba wiki ngana nka bono lilingwante inenga kikwa ngikendu pe ni okwa gasomire kwa karare jinsa ibere maji wakabeke kara no mongino wakabekera maji karaya kwabeka magoro ime nalenge njubeka nene egere kubeka ima tengo kusoma mongino rengi akakonyire kero kwarenga semeli ya kendu biro timo korwani ni binte biko chibichanga gina kwa tenga kinyorore kero kware kusoma kinyororo kabisa bia igona ko arenge bia no chingo ko toka chingo ko kendo chigo kina limo chinyinge chingo ko atu chingo ko chinyinge abona ko ibono bole mikwa cha kitana barbo ko rekend be bo tukibe chingo ko andi kene kiri kwa ko mar kwa tena no mongina sense me abuge kwente ibyo ko mongina bona nka na batu ke chingo ko kero tona to kwa ndegoro ya mate yao ndoko nyorana Robinson yarengi ata torete no na porque baberende enga kigo se bone kwa debereta masomo abani bara konyori bigori bya obi ache umuntu mu adventist ariko bana bakuba bere no tanyo musongo ina eron tebeti mu missionary o Thomas eron tebeti mu swatu mu irani sobo musubati kiwe musubati mu kana na bwate kura to deba ne story yake yo mu Uganda yiyera gona bwate mu kana na kitenera bono ekanya nyanjwa bono umusonga kante bor kurgu Thomas ka paka osari obunyagita obukristo bwao iko bono ila ni umuswati yobo ko ekibesa umuira ni paka sobo musongo nero ngete kibesa nkamuira paka sobo nyumba kapsanga oyo mu Uganda no kwa monyorete Uganda kero bono kwa jete form na ko so ekanare kunya ko so mire ne karo part times amo so mete sukuru kwa binyonyi secondary school are sana kukambara mahate angena kikyoga igone kero ko muira ni so no musongo yo katebyo muira ni ko sina kwanje ko muira musongo tango cyo usariyo no kwenda yao itare ko musongo tango muira ni ana ko muira ni bono ngencho na bwate ari ko muenda nkamungaina nkamatebiro abanyagitari batebiro chikubarwa kuchikoreta muisiko mino Ganto ogenda ko chiko to moiso komino okamoka bagarenda kama kwa basoka sobo renda nkairana tukani jana motian kama teto so kanyora ngatomo mondo katikali rube to basoka nyora Kenya okamwe sanction ta ja Kenya wana na bwato mwana haya haya tara nyora mwana iwana karo mwa kora nere bona nali yede to ja konyora bona konyomo bona iser inyina lumumba iwana boro jena o ne wala kutute bati yao oyo umwa to ko banje umwa sei tini ko bana bakungu bere ibono ne nabo na kwa jore te kono musongo ina go konya sana igo biesa moirani akate moirani ko ekibesa wangati kibesa moirani paka so bono eri mete kare jinyangi jiarengo jebitinge jiarengo jinyangi jinde nyangi je mwa korete ndoko eti nyangi oto kono na ina rumba baadaye mwa to kore nyangi sto kwenyo ni miaka abono ndiri kwenye kwa nyora bana na mwa to kore nyangi kanisa ego bono kanisa geyo ja kwa genda Robinson SDA 70 advance anengwa tena jisukuru kwa gasomire jiarenge SDA mono ingiye ko gera kwa daro som jisukuru jinde osijita arengo to war ko ndangirende kwene sukuru cha SDA bara go na kibar ko ndangirindo mo SDA bono mwate momyete na rumumba abana abande ngo ikamuri mwaranya na barabu mwara twana ne kika orende bune family buna erende kwara abana bano bose ko cha bacha bando nguraje bali kondo bali rumumba ne romokoti aya amakokoti naro Wakine ne anene aswe mogusingo garora tena ya mwaga ko baso mogoti ngakirende ko base rumum aya mogoti ya rumumba ne tariyo mongai nende na rokondenda yamano majumori ne wada ta korgeriyo moroberi Omogano ne ekalo to na robdu ne anda to era to ara dire sembe tora anyumba yana ngakireta na rokonyo tariere kanga tinkwete kare kiano mongai ni ari kiwesa na rokorwa na rokorkegenda mongina nena kibon takitora to tebi mongina nere mbuyare nabwato burwire ntomugurete ke machine era ya arthritis ni bwate machine ya kurwari ya cancer na arthritis
ande mongina ntomugurite nere machine inka kwirwarire arthritis tokore tukobwabwa ase nuka pe inka ganga yi ngabana no ta ko maibiya okagwarete nkororio ororio ko gorde na machine omongina one mongino nero gorde machine nere machine tokobeka iga kurwaria arthritis ibono ngurite ya cancer na arthritis konya kobari Masegege rende opta do mino no mongino mino para bu mwaka ki tonte dina para bongo iba yite bakagenda igo basete mwaka asete bwate miaka menge igo kesa kugino ne ki miaka menge miaka menge no mongino ne miaka menge ikaraba gusira imba igetange mi aya mbage die tisaini agenda mbia kabisa bamuraba mino bara umbaro ikiara wate barende na bamuraba mino mbaro roro amati ino bono area wata bakungu batano aba seto mucyora ire abata barugi batano abanta bange mucyito yarada bwati tikanisa gose ne gora bwati tirende nyota bantu bakara bakunyoma yari ngo mukatoliki igo family ino ne igo bamuraba mino mbaro beji mbajinde abange tingo ngumbura amanya nona abange bati abange na abachukuru bono mucyito no monene gojore kwara no ego igwete bobe gojore kwara amanya abantu baino baba basinga kibagendrede none kerore gayo ono njeunda angonya ku Rwanda rumpetara ngireka nerori ari tokoro muntu abakwani ari toira na gojo ntagenda na maguru rende ndumbo kuina nerori yayo memo no manje muri ge korogete to enda to kwana na Robinson ya ko to ero mwana yo to tebiri challenge sie diro to tebiri amate ya familia ya ngakire no ka bado bururi ngakire enda to ko bosuku me kroba na rumumba o tebiri amate ya tebira ba chukurba embare jinzi jisko na enda to to erre pona na ta to enda sumutu mo to na sentunde ende ya to na to erre bona to general advice na to daina asiri ya ene liye ekero oroche aralire biage ni ga bwate miaka merongo ni ga bwate miaka 92 mnanyareka kwana ngwena tora sentunere ya gatoto tokore moroberio Omogano. Omurigiriria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreribwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa sangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchori yetuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori highway gusoba kirisimi asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu Yemo. Palamax Executive Spa and Baba Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina au power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi asenamba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
jumuriria Ndizi renda kubwati murubiri bumugano oneka utorigeti gukura na Robertson twiranire asentu ndende ya gatatu bono aratutebia siri yaye yokoba emyake yararibia gikone tutaraikabu taitara tutebirina umongnoe niga kara sense meria basi nere kamenyete gaiga totakara tutebina umongnere ngia kara kwararia nere akamenyaga inki umongna tari gochira bamenye nere gaiga ngina kana bwate chome na bwate chai na bwate chingoko chai nyoro ruwaite no mukoriye mirimo ine mirimo mukoriye mirimo tata dikobo bana aya lakini ngora jari nende oraba kwani gaiga ka ko mati ya ri tato ra cha ro to kwani nega wago cho ko cha kondo na kingende ko to kwani na waje kuraba kwate babare jinsi jisiko no manyense ende bale isiko otina America kwanya kwenda ya America aya tinko na wakan na ingyo tajire umojo karada kalenda wade na America abantu bakiro bacha no Burundi bacha umaita America tayo no gutara gaiga America nyore ko gutara amanani ni kyano yoko ngenda America nyoko maite mecheso okunya kuchesa na basongo ya to ko abono sokoro tene neta kwenda America na dende America tari kuchikonyora sa kwa no ene sois bono kora tengo Syria onererie yekiagera na bokonyora bagisangi bao otakwane bino okwana inkiongo hoteliga Syria yo kanwa kumwantanya sana tivo ni rasma lakini koishi ni bad ege ntono kumwantanya sana ine ro Syria na hotebi inke gitabu kyane Bibiliya yerikire Bibiliya yerikire nantanya leta amasomere erikiro bobisinya sai erikire ne kera kanya sai inke na mborte makikaye Bibiliya yo nyasaye yerigete nande ndo cy'abantu barigete barigete bonse Bibiliya bonchorete Bibiliya imaite masese munyari bari inyomba cyaye na ekiyo cye no kiyo ya gorite kare mukayo manne ga kwete nyuma ete na rego so minyancho masese no hari nyancho igaro mo SD mu pasta na uba chore tu chigonchora Bibiliya ke kanisa kyosi Catholic Lutheran ke ano bakaenda kiterio aliba chete iterio bakachigonchora Bibiliya kama na bara tere kitabu kiliwa onchorto uchiwa kitabu ngo garatore igo bono ngo garatore igo siri no kumwanya sai okumwanya sai ndi kwa mwanya sai karwe buro tugo se kwa to kumwanya sai gati aya kuruli ndio tunaboto nabonche ona ringo mu katoliki ara ko so mu katoliki aitumbe lakini ngachiko so mkanyara katoliki tiringi yana kwa ngane birenge biano nkagenda sidinga kanta yaya che nyasidi kono kwa bere watena monta amoita atigirenya sai nere ngo kwanya ko nyoma ruo gyara na bora na nyago siwa nyoronge to kende nyore bo mutindi gukona bolimo ngo kwane kene yuko nande kitabu yekyo eke Bibiliya na rongo tebya abantu rongo te esiri no ira so Bibiliya nande esabato na yoko esabato ngojero kwa ndekanisa na kanisa na akire kanisa muino bono ndwarite no buriro bwacha tindiko yana bono buriro bwacha obukuna kwa tekumukuruko obo corona nyama bwacha na bwagera dende na yumde ka bon ka kali kuna ino manne utiko banyora yo ko kulima yoko akire ngo saberore nyomba tote nyomba Bibiliya ni bwate Bibiliya lakini abantu bare ndaga nibo gosemi baraba goteana amaruna ba konyu amaruna bwate faida amaruna arama be goetania amabe nyasore etumbato obokaya yo bibe binte bibe kangona reta video umba tiana reta video basome digetura gendra ke ma kora de Bibiliya ndi bo somera asumuru video lakini tura gendra ake ngoto somerore sukur siri rende asense meri ndagerero neri ikyo mpodi bintu bya mugondo tindi ko so hoteli tindi ko mandazi tindi ko ya mochere yaya tindi ko bintu mugati tindi ko bintu ebindi tindi ko so hoteli none kanisa wagenda bacha baite kimburi tindi ko wenda onje kya tindi ko nyama iyo lakini karende ndi kwa lenge otote bosa kare ndro mo kenko na lenge
kindage bono acha kumanyana kindagera n'ekimbe n'ekigwita abantu bono nkuri ibintu bya mugondo na nagote Omogano bwa Daniel n'abasani baya bazani ngwande ina ngigo soma ekyo some iyo soma Biblia iyo bisa tubate Biblia ni mbade Biblia tingo leta bunko origenzo ngoli kande kardanda de gro mo bwate tarino karori otumugito some okokore arumbuye kabisa tuendelee kujikonye soma iko bono sirwa debrena no na basa embale bone miaka ya ikire na monta taru juika miaka erega tu inkiegero je kike ense sire kwa aya ebi obonyaka omuntu tobwate makika Biblia to ko moyo aya egente to kembo ekitenjene iki ngi Biblia nero Biblia nkyo nko kansa 10 ina bogo na nyoina bogo tubora na bogo tubora Daniel iri kwante ina ingo Daniel kala basomera la ndanga tebye esiri neye nesiri yo koragera okoragera okuri ibintu bya mugondo mekati yenene mokoria mochero omochero Tanzania umugondo na romu yebuka yo Tanzania omochere maite egunia ye ngoro sigure mochere ki plastic ngoro sigure mochere ngone ndo abantu bakora sikuzi bya berebe bono mochero Tanzania mugondo ori ori perfume kare bare korera nakire paka Tanzania paka Mwanza paka nakire ngumbu nambukire mkoa wa Kagera nakire paka wapi na tari uko na tari jinsi je Afrika Uganda Tanzania nakire iyo bono amachero Tanzania oyo mugondo ko mugondo no rubuka kare bare korera nse obwata magena ero bakitana ro bakobeka bauri na kitana igoro mu yatubwata magena bono muna kwara beira siji serikali go jangwa bede serikali ya mkoroni kwa bede serikali ya Kenyatta ya Mwai Kibaki ya Moi ne ya Kenyatta ande bono ya William kale obisi na kiyo korero jibo serikali bwa beire ekarotora sumur biru Omogano bono bokorero bwe serikali kendo obubibu abukire bako bakibera cye serikali ki county kiko bakibeza banda bako kibeza cyo bona abacyumbe iko bako ibakibeza kibeza bakoira nona banki kuba ile kibeza ngida gereo korubona sumuro biriyo yo nabo kurobo se mine kira na serikali chikurire ndero rena ngaki miro birigo chikobeko bono koremereria ntoro mnara kole ki county cyakire bono wa ntoro na kiraro chipara korora tori kirase aba bako tebana aba MC aba kwela aba senator bacha baro sigusi yengi ma Kenya ngima parigereri libote abana ngwaja kirito bwari mo kama cha kondo bunya gitari kero kuri ri nsema yo bwari no bunya gitari nkayo bokora ri bwari ngo buya onsi obwari mo bwari ngo buya lakini nda asinale ere ngokere gorage wana sare buya obunya gitari unyagitano buya mono goitano unyagitani kwa konya tabanta bange ko bange ko rama ora yonsi paka maina mai to Rusia paka mai to Rusia no mundu Gusii pakere bintu byonsi o manyo bwensi boko Rusia bitundu Gusii boko Rusia kemerwate ba kemerwate mbinde byonsi kwa biso mereta mo se binde mbire bya jeto bongaini to ko no bongaini bone mbore muna wano ko sara ko sara eto sara buna ba Gusii ba ko sara oro to yedi gerasi ya nani nkabakani mo basakotera mana bakotera mangana ria mabi batera matere kunyagitari yoko era kwanya koro bantu bakotera matara ria makoro ebatiga Gusii atigero se neli ense tina kotera kolimo kotera kutokania abantu teribia igongwa jangete ko kane gente kyo kwana matera batera kare kabatera mate mwabe kama tero kanyasa Nikira batebe tibo no na sara baka bogirango na sara baka Gusii baka mai tibo nchari on mai tibo girango mato on sikueta lakini bona buna miake ya o kwara lire vyake ga Gusii ro jigi asire o sigo singero ro Gusii asire ngigere ke Gusii na ne keta gere sire Gusii mere bona ri bona songe bogere ba Gusii kya bon krasira bagere baratiga bona Gusii ba kwane bisongo bochokani kyango tokonyora ba bari kororeri bintu borongego bona sabana babao kero toko ritori jokora mwana naro irete mabaratao yokobo mwan musumu nyakitari naro ro ko kunyabuto mokoti
ya maitikire gento lakini nyoro kunywa marwa na kore muntu kunywa marwa na nyarere igo kunywa ngoboki kunywa marwa igo bono onde naro renda osoete so munyagitari bua o kabisa onero ro munyagitari tote no bono to bana baru mbayo waso ro munyagitari America renda omwana ya omwana okore masters nursing na mote ya kore nursing paka PhD onse basome bamanye guchakana n'ubunyagitari bondo ebitabo bimbwate nyomba oro tyo chibox mbwa ngoja kubiro na bungo chakutigera bono ko so more bira ko beke birore ndi ko beka birore aya igira bona boko so mebo yo tabu ati birore na bona rana ngoli ko muri ko mu biya kabisa ngati ganda basomera na boko ra soma ke torarona kabisa ko basomera nda tegara roiwa te anda igwa wanta ke timba somera Jeremia ngosoma Jeremia 17 tuchakire isano amangana awo ayo monene omonene nyasaye rito ryo monene nyasaye bwata morieta kwetani 20 ndosomere gara mange aya naro omonene agoteba aragereriwe omuntu oyo osemere timwanya bantu na kwege na kinguru kya mwanya bantu oyo okonchoka ase eke enkoro yaye otiga ontiga inchini omonene nyasaye omuntu oyo niga angabuna egetutu kieroro kiomire Yeremia takorora amang'ana ande onsi amaya akamukira namenye ase amo agwo ase roro asense ere no munyo etamenyiri na onde na asesenirie omuntu oria osemereti omonene amen etana gotebina amang'ana awo yomonene neken na asesenirie omuntu oria osemereti omonene ekiagera omonene ere ogosemeri kwaye omuntu oyo niganga buna omote osimekire ase oroje barabare na emeri yaye niyo ekoranda oikiasa oroje ime oino omuntu omote oyo tori kuoboa eguragura ekiagera amataye niyo akongenderera koba amabese tori ochandika ase engencho ye eguragura tori otiga okwama kwaye ayande naya enkoro niyo ere engainereria mono wetania ebintu byonsi na niyo ere ensariku kegima ningo orayimanye bunere inche omonene nigo nkurigarigia ebirengerero bya mwanya bantu korenga ebikinkoro kyabo erinde ng'ekero omuntu koreng'ana buna kingezo kyaye kire kingiya na buna okwama kwokora kwaye kore mangana omuntu okonyora obotenenku ase enchera yo bong'ainereria niwanga buna enkware ekorarera amagena etabiareti obotenenku obo nigo bogusira kurwa ase gaikire obugima bwaye gati nakikyo ase omwairi oye nigo agotikara ore omuriri nakikogera abona ajire kwanjana Yeremia nega kwandite buna bamura to ego no aneri yaki ikana ndi kwatira no aneri yaki ngwa kairo no ne bintu kwata ke tote nengi kurwa santu bana diri ase korongo munyagitari kibesene kwa kaniri kinke kwa kaniri no bana pension inkoria 1500 kilomotini kilomotini lakini bali kogenda baka Nairobi baka treasury igo bakuri kibesa kingi nkibakonyete bosa bwana bantu makweti abandi bande bakuru bona bantu ke gorkia nembaro bakweti abandi mbaya bono ningani orirerie kamereri uru bosembi bwa mwere kero tokoro murubiri muganonde bona bosembi bwa nenko batebya bachukuru bana kabase nyasaye otigo oborimo otigo kwano oborimo otigo obotomani otigo korengereria amang'ana enseye urocherende n'abantu basarikirera amatukaya otige obe na omurugi obwika
Ote korengereria mang'ana mange ni ibe nyinge kenya sako ni iberia agwacha gokoa esa neke koiwa ya kujikurwaneria aba machinta kana mari mabo ya egente kiya kabase nyasaye igora amenya matuka mange mbemono mwajumoliria kero twabeire na Robinson kera twereire Omogano oye gese twajagite ikiriende na ndere na ritware konyokora na wakiri mbemone kero kwereria dibagaria uria bana kurire muroberi tumirane ikiende na reka turanyorane asumuroberi Omogano ne nyirana abagara gutubwate sensemo ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital kwa sensemo ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News so konya chingaki na bago to tweet @Ndizi TV News kwa karengel kiao tutukana ndigirenza kireta ikagwetera se number ira siskini yao kukusabera wenda kurire miroberi ya Ndizi TV ne rubonsumo Gusii bayore to moroberi oyo Brighton Makori kero twanire producer yane Sara Nyarangi ontita Kesima ni maito asali to ngaliare kesima ni maito kabisa abuno maru de nyalibalia biya mona sana na ngirembe mono kenya sawa sin na komenda man biya mona sana asante nje miaka asa na la nkonye miaka nya sawa wati miaka na maen njongo kumo sawa nya sawa saitanta asikongira abo gatuko kabo bongire omurione abana banya gutonjura kya abana ngibata bachukura abana mbiye mano asante okay aya